Pu Kam Lian na man le no thu nong gen thei diam? Tua deih bang bang in ah nang deih bang in ah thu hong gen o ci hong cial nung e. Tuni bel hamtang a kong hanciam teltalna pen online ka et kiaukiau zel le ei mi hon khat in Zomite zong NCA kah ta cih na khat peuhmah hangin tua zong lungdam huai ka hi ciang maw. Ei hang kong telsak nop khat a thei nai lo ten tua a date bel tuma kum 10 cil NCA piang tua lai-a piang nai lo zong om kha ve maw. Tua lai zong Kawlgam naingan zi bang hiam ci a thei lo zong om kha dingin mawhsak theihna om kei. Hih NCA pen hong pian man bang hiam ci le. Zong Kawlgam naingan zi bang hiam ci a thei lo zong om kha dingin. Tua ciangin ah 15 kum in ah Pi Thawng Suh nih tamna teng sangin party teng le tua lai-a kilemna bawl teng pen UNFC cin kimu khawm, nitak an ne khawm ding cia pheihsang pia ve. A yang ko pen 11 ni a tung. Zingsang tunga, zingsang nai 10 ciang tamada pan kimuh khopna khat beh manin ah hong pai thei leu cin cih hong sam leuleu. Hong samna bel nitak dinna deuh 12 ni maw Pi Thawng Suh nih. A yang tua mana zong hon khat in a nai ten nitak an nek lap peuh leng cia zong tung nai lo zong om e tua nin maw. Tua lai-ah ei Tainta party sung pan kei le U Khon Thawn U ka ung in maw. NLD pan tamada U Win Min zong ka e. Tua le UNFC pan honpi khat mah ka. Tua ciang Wonje hi Pu No Than Kap zong. Amah pen tua lan CPP mah hi ci zong a. Tua ciang Zozam CNP pan ka ve a unau un ka theih pak a phong. Bang hiam cih leh a sawt lo in ah hih kilemna NCA khat kibawl nuam ahih manin ah nong thukimpih ding uh hiam? Hong thukimpih tengin ah hiah lai hong hawm in le sai hong thu un ci e. Hong hih kawikawi. Tua le Khon Thawn U in ci e. Kei pen tamada pan nong sapna uh pen dinna ci-in ah tua vai pen ko ka CC tawh kikum lo. Mandate om lo. Tua ahih manin ah tu den hong thukimpih thei keng, thu thei keng. Damtakin hong thu thei nung thu ding ci ken zong tua mah ci. Tua U Win Min zong tamada pan amah tua lai-a kusale khat ci le amah zong tua mah ci ko thu min bel nial. Ka cihnopna tua lai-in pen UNFC teng kah ci leng sung pan Khon Min Thun in bel hong thu nai kei nung ci bel gen ven tua lo teng a thu mang hi. Tua pan a hong piang in ah February 12 ni pan a tamna U Teng Seng a sapna maw, tamna U Teng Seng tu ei, Sui Man tu ei, amau teng mah tua ciang tua Nging Chan i phitsina a thu sawm teng pau e. Tua pen amau tua siksana na hi hi di ven. February kha ci leng tua kha 10 kha dong kum khat dektak sawt ve maw. Tua sunga tua den ma thu teng NCA hih ding thukimna khat na nei uh ve. Tua tungtawna eima phuatkhiat ci mai leng zong hi. 10 kuma kiteelna boycott ni i cih cianga claim declaration cihna penlung bang dan penlung nihna sam ding cih thukimna khat kum 22 cinna ZNC birthday ah lungdam kohna kinei. Tua lai zong tua nu lama om Gin Pian Khup te pawl in zong sial khat gawh nang sum hong khak e, sial kigawh e, mi tampi tak sam uh. Tua ciang Kawl a NLD te hong kisam ngeingai na tam. Zangkong pan NLD pen Sini Aung teng hong nusakin Mong Yo Aung Sin. Tua ciangin ah Waizin Tama teng, Waizin Nei Ngai Tama te ci bang tampi tak Zangkong pan pai e. Tua ciangah tua lai pen MI ten hong cing, tua MI om nawn ken SB ten hong cing ci le. Ko tuni pen Jesu daw cimuan ding, Thanksgiving ding hi ung ci lel ziau. A yang a, a den ciang Pu Cin Sian Thang in thugen ding teng gen khit ciang tuni a om teng in a pen lai khat hong sim ning in thukimpih le sai thu ni ci. Tua lai pen, pen lungdan mah in a, pen lung nihna sam ding. Cin ka thukim uh hi, ka thukim hi cin a nuai ah len ka thu hi ci mai ve. Tua lai pen Kawlping tun man Zangkong ah U Win Tin te NLD pan CC a tamzaw hi. A thu lo pen Aung San Suu Kyi le U Lwin bang khat hi. Amau thu thei lo. Nupinu lah in a kidetain maw. U Lwin a dam lo. A kithu mang tek hi. Tua ciang Kawlpi a kah tengin zong kithu in a, a kigawm 57 hi ci maw. Tua te na. Penlung, Judia penlung sam ding cih thu. Kithukim in kicing ia. A zing ciang RFA ah Pu Sakhong Lian Mung in Kalay cing ia chet cih bang sek ku ia ni piang kente ci lai interview um ei lawmte nung the. Hong ciam nei bawl he. A yang nupi nun December khang suahtak cianga Judia penlung pen a hun sau ro ta mawk in a 21st century ci leng na thukim diam a ci cianga Ukatha pan thukim mawk nang pen Aung San tanu hi mawk cin. Cin kithukim phot. Tua hanga hong sak taktak cianga pen Judia penlung ci nawn lo in a na set tit za su. Nging ceng ni la khat maw. Tua zong zalam ciang khak nung in a Ukatha pan zong ko daw kum nga sungah magazine sungah a tai ve. Tuno myo len daw na set tit za su penlung ni la khan ti khat article khat suak ai ve. Kum nga sungah magazine kibawl sungah. Tua ta kibawl to in a. Tua pana NCA hong piang ci mai ni kipsak. Tua ciangin khangthak ten i tel zawh lohna khat. A pat cila zong ei ana kah lua in a kithukim nai lo. Tua tungtawn ma zong na set tit za su penlung ei hih tungtawn ang piang. Hong sap ciang a lamdang khat ah Pi Thawng Suh Hlutdaw a tung ciang party a nai zah teng kisam ai ve. Ei bang kuaitan gung ai ve maw. Tua lai pan mau bang na nei hiam cih leh hih nging cian i phitsin NCA tu kisai sep ding pen UPDJC cina committee khat phuan in a ZCD pan zong Pu Zam Za Mung kum nga sungah ka hi. Amah America ang pai sukin kei thum vei khawng na kah man bangin kigengen a tawpna galkapte cih kinial zo lo mawk hi. Kicici leng kitot ding a sin a tung dih mai. Tua ciang lah a thautawi kilemna ten naingan zi kamsanga pen a khona zi ngah theih nading bek ten pia mawk koi pen. Amau galkapte le amau kama ding maw ci bang dan a kiom to hi na. A kihih lua. Tu tawma piang hi kei. Hiak hun lai peka piang ZCD zong UPDJC a kikah. MP teng zong kikah. A yang bilbel ah Chin party teng pen Pi Thawng Suh a zo hang Pi Thawng Suh tung luai man amau pa kha lo UPDJC a maw. Tua kilamdanna. Tua khit ciangin ah bang om to lai hiam cih leh i theih ding khat ah tua online khawng kiatte sungah ei kahcilna hi peuh cihci mawk ai ve. Zomi National zong party ngah cilna hi a ci bang om lai ve. A yang mawhsak keng e, tuma kum 30 val hi mawkin tun ding thai ah kum 37 ZNC pan ZCD a cing ding khial kei mah hong suak nai khol kei then ci. 90 kuma ZNC min tawh kuang kilui a Tonzang gambup ah Pu Thang Lian Pau in ngah a, a tamzaw ngah ci ni kizo a ciang. Tedim gam ah zong a man ni ta Pu Cin Sian Thang lui a kinga. Tua dan a om ngei hi. Zomi National Congress. Lamka lama Pu Go Ginte, Thang Khan Ginte photsa a min a kibang den a kilai ve. Tua manman zong ei kiangah ZNC signboard khawisuan ciang nama khat taimu pang paina Tedim ah tua lai thua zo zumah hong samsakin bui te no captain khat hi. Kei pai ngina. Hih la ZNC no, ZNC a kibang na hiam cina. Ken kei taimu aw, amau pen India gam pan hin cin ko bel Kawl gam pan. Hiah kumpi tung matpungte nung nga ung. Tua ciang a min kipat mangin zong kibang ding cih om tuan kei. A min kibang bek hi. Gentehna bangin Bamapi Communist Party cin Kawl khempeuh communist tuan lopi ka cin tawpi tawpi cin ciahsak lian e. Za nuam pha lo. Tua dan thu zong kidong ngei tua vai. Ahi hangin ah 90 kum kitelin pen amau NUP in a zo ding a sak le Kawlgam bup ah 12 khong bek ngai ci zong sam nawn lo in thukawng hei mawk in ah Amyotha Nyilakhan hih ding ci leuleu in thukawng hei. Hiah Pu Sawm Aung bangin no tua a tel cingten pen tai piupiu lo dawh hi uh teh. 47 zang ding maw, 74 zang ding maw, khat peuhpeuh no thu. Na ut kei uh le thak at thei. Ko galkapte pen te khan ut lo. Ba te ta ciah nu ci vial nung ahi ve. Tua pen a lawmten tua teng ci sa hemkhia in ah tua Nyilakhan, Nyaung Napin Nyilakhan bawl ci ziau ni. A yang bawl ding ciang bang om hiam cih leh tua lai ei mualtung mi khempeuh kipawlna pen UNLD kici in ah party 23 kipawl ahi ve. Tua ten i ngimna pen kisuah khin e maw. Tua bang kisuah hiam cih leh lotlazi ngaina Pyidaungsu Myanmar Naingan daw ci. A yang tuni ciang dong Pyidaungsu Union diktak hi lo. Unitary hi. Tua ciang hi 47 constitution pen gelh pha ding cih thu thukimna om kici ngia statement kito. Tua lai bang at hiam cih leh Pyine sagih pen ei taingintha ta om maw. A yang tua laitaka Masala te bawl tai sagih, pyine sagih zang leng piang thei lo. Tua ahih manin ah Kawlte zong pyine khat in ding un, Bama pyine a kici pah leh. Bang hiam cih leh tua 2008 upadi dan in ah Amyotha Hluttaw, a thet hluttaw ci mai ni. Taine pyine pen MP 12 a kikim a kikai ve maw. Tua dan pyine giat in pai kei leng amau pi maten minam khat in pyine sagih huam ding, en pyine khat ta bek huam ding cih ngaihsutna tawh pyine giat, Bama pyine a kigen hi na. A yang a nuai ah a kisap leh pyine te pen kibehlap thei hi cih khat tawh ni kong kicu. Tua bel nak zak dah ngel uh lo dia, UNLD a party om 23 lakah 20 val hong phiat, 20 hong phiat, thum bek ciansak ahi ve. Ei zong hong sam nawn lo cin Nyilakhan a kipa lo. A tua tawh kamsak lo lai in ah tua UNLD sunga om party teng pen, taingintha teng pen UEC in lensak lo in ah special khongyong khat bawl in ah U Tin Aung a cih Falam ah zong kumpi sin ni men ci za tong tung ei vong. Tua pa pen okata koih. Tua pen a telcing MP teng le a campaign manager teng vekpi a thu hong bawl. Kei bang Pu Cin Sian Thang manager ka hih ciang a pa. Pu Thang Lian Pau a zong, Pu Thang Lian Pau le Pu Zan Khup pa hi ve. A thulu pen bang hiam cih leh sum sinsin tan man lo hi ci pong hi ve. A party khempeuh a thulu kibang sum vai siang lo hi ci. A Tedim ah sayin sit ten cik mang sit lo. A Falam Khatai te lang pai ngei kei lo pi sum sin siang lo hi cih pen paulappi khat suak ci ni. Khat vei lam hong gen khin kei le Pu Cin Sian Thang tua a khongyong tavuan khan pa U Tin Aung ei na va hawh. kong zi dan a min a. Ka va gen ua leh, aman, Cin Sian Thang aw, i pen naingan zi hi na, kuamah gen ken. Ken hong huh thei keng. Ka thukhen ding uh pen lai tawh hong tung ning, tua hong simkhia ding ing, hong ci ziau leleh maw. A thu hong khet ciang bang hiam cih leh, tua hong phiat party teng pen kum 10 sung naingan zi sem thei lo cih degree ngah kai ve ua. A sep teitei leh tua ci ding cih bel om tuan kei maw. Tua bang dan a om ngei lua thu. Tua ciang a ko ZCD sung nangawn pan ZNC min tawh national tawh kingah ngei lo hi tang cih kei bom lai bom. 90 kum i naingan zi result khong na kan kik leh a kingah lo a. Tua ciangin ah hih Kawlgam vai pen UEC pen independent body lo mawk in ah, galkap makaite cihcih tawh kalsuan hi na. En ZNC min tawh i ten kik ciang bang ci hiam cih leh, national pen phal lo, a min nang tawh hi un hong ci ziau leleh. Tua pen lai hong pe lo, lai phone tawh ukthah pa tung gen. Tua nga ZCD a piak hi ven. A kimawk lai ci bang lo. A ya hai vai leuleu khat ah, i sanggam Zo sanggamte leuleu, Zo national bang hi a, Phunphiu yi ci khat tawh pe leuleu a ve, Zo national pia. Ci bang danin policy tak cun om lo mawk in, a thunei khat peuh in thu ei tam a ci huai ve. Tua ciang 15 kum kiteel ding zong ko candidate kuang lui teng in ah form ki fill up in, kei le ukthah pan Pu Gin Kam Lian, Pu Cin Sian Thang ci a at ka ve ko. Hong phal lele. NLD te hun leuleu ciang a bang thu ngam sak hiam cih leh, matpung ten bangbang hi ding cin, tua pu cih teng zangsak nawn lo. Munte bang, amah neu lai ua min hin, a gol ciang nai hin, nai a theh khong pasak nawn lo, u suaksak nawn. Ci bang dan a gen hampi khat, amau deidei a hei thei maw. Tua pen i phulkhak sungah kong gen nawn hi. Tua hi na, tua pawlkhat in a tel loh mana national kingah pan ci a gengen in, sawtpek a kingah sa. Tua le, tu laitakin ah, kumpi in ah, NCA, kum 10 cinna maw, zanhal maw, bawl ven. Ei kiang pan Pu Kham Lam Tuang kah ve. Zo Cin Thang zong kah ci ven maw, kei bangin maw. Hoih lele. Ka cih nopna, ZNC pan ZCD pen kum 37 a cing dih ta. Generation masa ukthah pa lah hong nusia. Second generation ding ko pawl la kum 72 sung a lut ta. Tua seppih lawm le gual teng zong second generation dia ka khan ma nai ven. Amau lah ZCD nusia na ZNP a pai. Ina third generation ding pen a kisam hi ta. Tua ciang tu laitakin bel ZNP in Kham Lam Tuang a hisak dong hoih sa le ding khangno khat maw. Bang hiam cih leh, amau koimah kihelna lian nei ngei khol lo. Ia, Sen gamah party min tawh nga pai ven, tua lan Cin Lian Khai te khawng tawh pai khawm. Tua ciang Sian gamah zong Tainta Pawngsung Ngila Khan zong ni vei khawng kikahsak hi ven maw. Tua ciang Penlung Ngila Khan maw. Hihte pawl kil in. Kawlte lakah sabuai tungah thucin lacin gen a, niangtui hawp a, naingan zi tangtang pen ei mi sungah tam pha lo hi. Zong i pau ham cin lo hiam thei khang. Bilbel ang nusia Pu Kim Tuang bang pam mai a, Kawlte lakah zong thu phauh, zong gen ngam, gen zo, gen thei. Pu Zen Khup bangin, Kim Tuang bel na sia veve, Kawlteng bang nuisak zo maw kei ciang a cih dan. Ina khang kik ah Kim Tuang om nawn lo. A iang hong kipiak zawh leh Zam Thuam, Pu Zam Thuam te, Khai Khai te maw. Nung Sian Tuang cih te pawl bang bel tatia generation dingin a kizang thei ding hi. Ken bel lungleng se kei un, 30 kum khawng ngaihsun khol lelleu cin, tu laitak zong gua le sing kigawi hi na. Falamte i MP a ngei Pu Zung Nei Thang bang gen em cin, nang pau kei site ka cin, ko Zahau te maw cin. Lui tui a khan laitak uipil ten kan lo in tui kiam ngak ci. Kei zong tua dan hi ci. A dai khikhe dan a. Amah uipil dan a kinei mu. Zahaute pau nak ci bo. Tua bang dan hi na. Pu Kham Lam Tuang hong zat uh hoih mah e. Pattah ding. Amau zong siang gen leng Kawlten naingan zia phulkhakna nei ngei khol lo e ve. Lutdawka sungin bel nesin ciang zui zel ven tua a zak teng uh hin cin maw. Tua le Bush te i tentan khat va kah ve. Tua la Kawlgam tawh kisai lo kol ken cin maw. A hoih e, a kihel ding uh. Ken amau khawngte khang kik ding a ka lamet hi na. Tua dan hi le bel a piang pha nawn lo dan suak ve maw. Tua ciang khat ve nang ka gen in a, ZCD MP ding teng pen 15 kum in a Lai Siangtho sim, ZCD a lan lawng, Lai Siangtho lawng, Sia Nang Lian Kap in thu ngetsak, tuisa ne dan a kiciam lian hi lo ang. Pasian mai le mipi mai a kiciam hi ang. 20 kum zong tua bang a, tua pen no thu thu in teh Pasian tawh i kiciam ka cihsan hi. I naingan zi minam vai cih thadah, i pu i paten zawl thu a kiciamte zong vumpi in a mai hawk thei a cih dan hi. I thukil tak pen amau zong Pasian tawh ki-ap mahmah kul ding hi cih kei ngaihsutna gen ing e. Tua in a Kham Lam Tuang pahsak bel hoih, mailam ah tui cung nei ding maw. A yang zan kai le pen NCA kum 10 cinna pen workshop dan na hi maw kai, a lo zong suinui puai ci ve. Eate a gen hiam gen lo hiam thei keng in suinui mel kei ve, midang ten suinui ve. Ci bang dan in a tua NCA tawh kisai a thei nai lo ten thei huai, a za nai lo ten za huai maw, tu tawm hi lo. Tuma kum 10 lai dang kawn a kel lua, a kithu nuam lo. Ci za dong a om ngei. Tua pen mipi in a thei huai lo mahmah. Tua ciangin a ZCD in national ngah zo lo ci. Tua bel commission teng piak lo in bang cih thei ding lo. Thunei ten ei nungah Zo party te pia veve ven policy a tihcia nei lo dan. Tua ciangin a tua renew ding cin kiten kik in a, 2003 kum hi ci zong a, hi cih mel om lo in a, a thukhun tawh kituak lo cin a, hong nial uh hi ve. Hong phiat hi lo. Hong nial in a, i sum tuan teng za hong pia kik ziau. Ka cihnopna, tua vai zong Pi Ci Ngai Mang in commission ah lai ka dong, dong ing ci. Hong dawng kik lo. Ken ka cihna bel, ei zong 90 kum a nga, 15 kum a nga, Hlutdaw nangawn kah zo in a ZCD min tawh. Hi a, a thukhun sungah bang peuhmah tawh kingihsuan hiam, bang tawh kinawngkai hiam? Tua sungah zong CC ten na lakah kua in bang hih kha hiam, bang mawhna hiam cih hong gen lo. Tua ahih manin ei pen minam party le minam kisak theihpih ding, ngen nawn lo ding ka cih ngeu hi. Tua kawmkal ah bang om hiam cih leh PRCF cih pen nidangah UNA teng kiphuan in a, tunai bang Kachin teng lut kik ven, Kachin Democratic Party ci a, amau a pate uh pen 90 kum a tel cing ahi ve. Amau zong a pate om nawn lo ciangah hong kihel lo in tuang dawk kik pan ahi ve, kum 10 kum phial bang ciang. Ina, i mi bel kitam nung e. Tua dan teng tu kipaito bilbial hi na. Hih minam vai pen ZNC in 90 kum a policy kikhung khin. Pu Cin Sian Thang in zong TV le radio a gen, Ci Mung Teden Sa Garden zong suak khin. Tua policy len kip phot leng a ci hi na. Tua le UNFC na, sorry, PRCF in bang policy khat nei hiam cih leh kikum toto in a, 2008 puah pha ding, phiat ding, ci-in a constitution ding a draft khat, federal pongsan khat kibawl ahi ve. Tua lai-ah 2008 constitution zang lo ding, kimu masa ding, dialogue bawl ding, tua khit ciang constitution puah ding. Tua khit ciangin ah party matpung ten ding, tua zui in ah kiteelna lut ding cih thukhun khat kinei mawk in ah. Ei zong i utta zong i party tawh kiding thei nawn lo. A PRCF a mawk i ciang maw. Ei a lamdanna khat ah PRCF pen matpung kiten ahi lo hang hong ciaptehna veve khat om hi ka cihna khat ah. Nikum in ah Jakarta ah ASEAN Special Envoy te tawh kimuhna om. Ei kiang pan Pu Kam Lam Pu Vaka. Tukum ciangin zong Malaysia Kuala Lumpur ah Malaysia ASEAN makai teng tawh kimu. Picing ngai mah a kai ve. Ciang gen leng, hia a pualam te tawh kai a kimu ngeingai uh hi. Ina a kimawk om hi lo, kitang veve. Tua ciangin ah gam liante bangin ah embassy ah pawi a neih leng sam hamtang ahi ve. India pintit, tun zong zan dengin British ten hong samin ko email na check kha lo mawk in ah kimu kha lo ahi ve. Ci bang dan in ah. Amau hong ciapteh lo hang, hong ciamteh om veve maw, tua thu khat. Tua ciang ZNC pen phot cila 88 a U Pum Kap inn samna Zauhlan ah Dr. Zam Khen Thang te, Reverend Pau Cin Thang te, Reverend Vung En Thang te, Bu Sing Khai te, tampi takin ah U Thang Lian Pa hong pai in ah kithukim in thu ngen in Lai Siangtho tua Paunak 14, 34 ang khat kibul pua e thu kiap hi. Tua man mah hiam thei lo. Party meeting om sim banga Lai Siangtho sim thu kingen tangtang ahi ve. Ei ang lawmteng phul masa tengin mihau tengin ah hong zui nawn loin 89 ciang committee kilai. Ei ang tua mah kizom toto. Mila khan bawl sim, siwei bawl sim a tua Lai Siangtho sim thu kingen tangtang. Lamdang ka sak mahmah na khat ah ZNC hun lai-a zong tuni dong ci ni. Pasian bulphuh a nungta Jesu liansakin Lai Siangtho bulphuh i mana. Ko bel tuak la khol kei ung in, Pu Cin Sian Thang bang 12 vei detain ciang kikem ci pai ve maw. CRPP phot ciang. Hamsa mahmah dih ven. Hia thaulai ni kua mingla ding a koih uh hi ven. Tua ciang amau zong ngian hun khat na nei mawk in ah CRPP hong pian ciang a man ci le. Tua sungah ZNC ukatha, Zakhai ukatha ALD, Mon ukatha Nai Thun teng, party matpung ten om nawn lo teng pen hong man se hi ven. Tua sungah kihel SNLD le NLD pen man lo se zen hi ven. Ei teng kitel khial sak e. Tua Zakhai ukatha pa Dr. Saw Myaung bang ni khat hong hang gawp e. Ei teng kiman mana khon thunute bangmah ci lo. Thukante kipawl hinte ci mawk in, u le ko kimuang mawk gawp e. Tua ding de amau kilem tua kik in a senpi ci ni. Tua bang dana a kiphul to. A nek tui dan hamsa. Kulbul khau kithuak, khitui nak tui tawh. Hai cia kituk to to tuni dong ahi na. Ahi hang a nungta Pasian bulphuh cianga Kha Siangtho in thuak zawh hah nang pia ngiat hi, lungkiat loh nang pia hi. Sum zong kinei tuan lo, tui zong kinei tuan hi lo. Tua pen Pasian in bulphuh man hi cih mah. Tua zong khangthak ten a thei huai. Tua ciangin ah, zanlam ciang gen toto ni na. Tu zong 27, 24 ni ciang party birthday bawl ding pen statement bawl ding, tua ciang video zaih ding maw, hong khah nungin ah. A kicing zon gen nungin ah. Tua taka NCA thupiang tua. Kinakat luai ciangah om thei lo a hong phihsian a kinei lo ngong. Ina, Pu Kham Lam Tuang bel bang cia experience a la la phot le thei veu. Kim Tuang bel si khinin a pam mai mah mai mai. A Kawl a Zo lakah thu gen ziahziah lel. Tel lel. Naingan yi sep nop pen laisim bek ta piang lo hi. I phulkhak experience Kawlten Naingan i phiat tan mu a cih tuan a sai gige hi. Tua leng Zamthuamte zong niang ciang hong kihei zawh leh, hong kipiak zawh leh, vau siam sin kho ko thak sem ngei, makai ngei mawk in tampi tak experience nei huai ve, tuate thupi. Tua leh Pu Kam Lam Khupte pen amau naingan i a cinda hawlmia sen sunga pa in a mailam a kizang thei ding. Tua ciang numei zong kizang thei ding, nih bang thum bang hawi in ka cihnopna. Tun Pu Kam Lam Khup tanu bang US ah full scholarship tawh a kai ve, Chiang Mai pana professor pa thauhkhanna tawh. Tuna PhD kah theihna ding a ngah ta. Zom ding. Tua leh ZCD hun zong ang zui kawikawi Ruby Ne maci nu zong hi a Bowling Green ah university ma kai full scholarship. Tuate gel bang zong thu gen uk le lo ve zong gen thei le le. Ni khat ni ciang third generation a kizang thei ding ka mu. Pasal lam tawm zawngin maw, numei bel om, om zeuhzeuh. Cih bang dan teng hi na, i mailam kalsuan ding pen Pasian mah i bulphuh ding. Hi na tua ten khamlam tuang muitho bel hoih veve maw. Hong zop zawh ding thupi. Ken bel ciamnuih thei zel ing e. Naingan hi maw, Pasian ziam ke piang lo. Kei zong kha nih sung gut pak ding pen a sem suak kha hi. Ko 90 kumin, 89 in ka zin uh ciang MP sep ding mahmah ngaihsutna zong nei lo, zong sawm lo, thungetna zong hel ngei lo. Tua lai-ah constitution kigelh pha ding ci mawk ahih ciang ei deihna thun zawh nading thu kibulphuh a, a kidiang ahi ve. Ahi hang a hun a cin ciang hong piang mawkin kilut ci ni. 20 kum zong kei a sawm nawn lo. Lawmten nangmah nong makaih lo hong cih mana lut kik hi bekin. Ka ciam ni le cih tak a gen thei le. Tun amau kiteel nai lo ci le bangci tam, ngah thei ngah lo thei. Ngah phial le nung bangci lai mawk tam. Kawlgam naingan pen sun kal zan kal a kikhel hi mawkin. 20 kum a teng ka ciamnuih zel le. Amau zong ci, no bel mipi in deih lo, kong deih ci zong hi mah ei. Hong lel dipdep hong in a gen zong kul kei. Ahi hang mipi in hong deih lo hang Pasian deih lenteh. No bel mipi in hong deih napi in Pasian phal lo. Hlutdaw lut kha lo, kiciam kha lo. Hlutdaw galmun lut kha lo. Lamdang mahmah. Ong bali pawa thi le mat a mansuah tawh kibang. Cia ka ciamnuih gen zel hi na. Tunung mailam bangci mawk tam. Hihte in kiteel ding bang a pi tu hlutdaw masa ding. A dang ciang pial tawh khen thum khawng khen ding ci ven. Khatvei in ni na tua naingan hi tama khat Japan pana upadi tawh doksa ngah numeinu na. Naingan hi party te le kuanglui ding ten zong hi PR system koici dan cih tel lo mawk uh hi a ci ven. Tua kitel zo lo. Tua ciang leitung bup kitel lamdang ka sak. A mi kilak se lo. Zong ne zong sin kul lo. Ci mawkin tutunga kitelna lut ding te bel nuam ve, tawldam ve maw. Sum la bei lo ding, la pai kul lo. Pu Kham Khan ta gen thei zel. Gold puat le ngai gen zong baih lopi. Me sim ni cia kia ngai cin nangawn zong khem lai la te. Tun en en lo ding. A pualamte kicial lo, amau zui si bekin len ding ci bel. Tuan zo ve ci leu zong he ci kul de. Zui si te thukin a bang. Zui si te khensat. A zu khan om na lo ci ngeu maw kai cianga. Bang ci ci tam ci maw. A yang hi tu kisai bel. En thei ban zo khangin, kuan zo ding lel ding ci zong thei khang. Piang ding piang lo ding ci zong thei khang. Tua PRCF meeting ciang, Uncle gen hong ci ciang, a kigen a tung khat zong om kei. Tua le bang ci ding ci. Ka biak Jesu Pasian bekin thei in ci ka cih san thei. Hong ciamnuih zel ve. Jesu Pasian gen kik nai lo hiam ci. Hong gen kik ni ciang thei nu ci ka cih san hi. Kawlgam mailam ding bel Jesu zia lo tawh piang thei lo ci maw. Tua, lutanga thupiang NCA pan hong pai. Tutel lote, a thei kha ban lote, a suak nai lote a gen pen. A theih nading le a tel nading. A za nai lote an za ding, a tel nai lote an tel hen ci. Ka vei luan mana tuang gen khia hi na. Mailam ah tua i gam paizia tawh kituakin hon khat gen ni in ah. A hiang kiteelna pen piang ding piang lo ding pen en vui phan thei khang. Gen leng zong man ding ci mawk in, ti dan ciang pia thei ci mawk in. A kimansa bang 70 om ta ci liang tawh. Tua hi in ah. En ei gen kuan zong om kei ve. A piang bangbang in cin maw. Tua dan i gam pai. Tua ciang Tedim bel Tian Khai om ven, NUP om ven, Chin Party om ven, ZNP om ven, party li kidem ding dan ci ven maw. Tian Khai bel galkap lam pan ei tam maw, Kawlte mi kuk hong puak ci pong maw ven maw. Tua zong a min suaksak tua kan lo zel ei cia maw. Tua bang dan a om lim lim in ah. Mailam ah kuma ngen ngen leng Pasian piangsak ding. Kei upna bel lawmten nang prophet na hiang ci dah. Prophet bel i kingin ni khatin nih vei bang thu a ngen hanciam takin kuk ding a kingen. Topa aw, kum 30 le kum 7 nong makaihsa hong nusia ken a ci ngiat hi ngei. Pasian nusia lo ding. Tua ciang tu laitak thu gen khempeuh khat vei nin zong hia ka in bu chok makai tawm mu tun bang gen em cih leh NCA pen kum 10 cingta khantohna kimu kha lo. Hi thei le pen kiteel ma maw, kiteel khit in ah all inclusive pat om dingin kam kum ding. Tua le a hoih pen ding hi. Kilemna nai ding hi, piang thei ding. Tua le kuzin interview ah all inclusive ciangin ah party mat pung ten le ten lo tawh kisai kei. A kisam ding, sap ding a kilawm mite zong a kihel lo phamawh ding hi ci zong gen ven maw. Kawl vai citakin Kawlgam vai i pu i paten Kawl mang thu ak pin phiat nel cin. Hong khel vat meng kigen thei lo. En zong gen khol thei lo e. Tuni nitak a thupiang ding zong kuaman gen thei lo pian maw. Tua dan hi. Thu mah nang gen ni. Ka gen zelzel. Topa Jesu liansak photphot lel ding. A dang teng piang ding cih kei upna le tua ka thungetna pi pen hi cih tua hong gen phapha ngei, lungdam ei guai ci ni a leh. Tua a tawpna lam hi ta cin kong pe lam nung. Khangthakte, tuang khang dingte pen third generation ci mai ni maw. Lai la sim ding, mi la kihel ding. Kei bang ka neu a kipan ka pa pen time pha sabla o ka thai in tua lai na Tonzang om nai lo, Block 1, Block 2 kici na. Ka un pen zum ai ve. Ka neu pa kipan ka inn ua meeting om zel e. Pu Hau Za Lian te, Pu Ai a, Zote MP khat i baw bang to, Mang Cin Khup te pawl. Tu gen gen kei ve ve. Tu pen za za le le maw. Tua ciang, tua zakzak banah Pu Cin San Thang tawh a nung i zuih ciang, ama gen teng kei bang lai, tu long ciam teng e, 89 pan, 88 pan i deuh in a ciat teng kei la toto ai. Tua ciang, a mi lak a va zuih ciang min, ei hong thei nai kei ven. Pu Cin Sian Thang a phoih i cih kei le Gin Kam Len Cing kithei lo ai. Tua banga mi lakah experience kila toto, kiho toto ci ni. Tua mana tua party bei ciang kei bang Tedim Township ah secretary hi lel kai bang. Tua pen ukta pan hong kidot ciang hih CC secretary ci o hong ci mawk in tua kici pong ei. A tak a hi lo. Mi teng theihna pen ukta pa hangin ei teng kithei ni. A yang a sawtsawt ciang ei kihelna tungtawn ang kithei zo bek hi na. Tun khangthak ten zong mi laka kihel ding. Banga genteh thei zel ka hiam cih leh, Luksin min ta khawng, min ta mi khawng, a sudaw khawng, a minthang khat tawh kituai lo a, ei guak kiminthang zo lo hi. Tuate nung mah khangthakte a belh vinven ding kisamsa. Tua lo in ei thu tawh pula a suakta leh a kilangkhia taktak om nai kei phial ve ang aw. Tua dan in a khangthakten tua septe kikei ding un. Tua leh policy len ding khah lo hi. In ko second generation ding lah A tam cian nawn lo lawm teng in lah hong taisan mawk ahih ciang third generation teng pen i muithoh ding, 30 kum phanman ding nungak tangvalte maw, thasansak ding cih ka lungsim ah tua om in ah. Kote le bel Lai Siangtho danin tuat leng Pasian ciangtan a khengta hi ung e, bonus a ngai ung e, 70 val ung e. Tua hi na. Mailam ah hih Zomi party vai hi lo, Zomi nam vai pen tua ei deihnate tangtung tek ding nai lo. A tangtun ni dong lungkia lo a, a semsem ding khangno tampi. I lungkiat loh nangin policy tung i din kul e. Dina ka gengen e. Taunggyi ngilakhan le tu dong PRCF a let pen a dang hi lo. Kawlgam ah kiliangko kim nadingin ah Kawl tengin Bama pyine, pyine khat, pyine giat pha ding ci ngeu ahi. Tua ciangin tua danin ah a thet lutlut ah pyine tek pan MP kah leng Kawlte zong khuaitan khat bek ngah ding, ei zong khuaitan khat bek ngah ding. Tua hi leh a thet lutlut in American te Senate dan ah power nei lo ding, power balance ding. Tua ciang central government in thuneihna khempeuh khiam ding, concurrent power a kici sumzatna te zu pu sawng ni a kibang teng bel zang khawm ding. Tua lo a tamzaw pen state ten len ding cih a kilen hi. Tua upadi ciang i khum zawh masiah bang bai gen ang tun zong gengen e. Sitmandaw Pyidaungsu a ci tawh bang tawh tam mahmah. A zong Pyidaungsu tawh a kinai lo zang hi. A tel huai maw. Tua dan teng hi. Gen beh nuam ing huai. Mailam ah mu zel ni. Hello, khat ong khat. Ia Singapore panin ah, kei dim ka lawm in ah Pa Khup a ci zong min cin ah ama i Facebook min bel David Khup in ah ama na nang tungah dotna khat i cih mah bangin ah, comment ong in ka cih mah bangin ah, dotna khat ong nei in ah, tua ong dawnsak lai in la. U Kam Lian, SAC te election bawl in daihna hong pia zo dingin na lamen hiam ci tua ong dawnsak lai uh. Tua kisai bel tua ASEAN khawng gam lian ten hong gui phan mai. Tua in 10 kum kitel tawh gen ai ve. 10 kum kitel lai pen cian khai nung zo ci ni. A iang thau tawi um hang buai lo tua za. A tun khamtung bek a nung 15 um, Kawlgam bup a 800 val um cih mawk pen. Hi a nung bang cih mawk ding. Ngah leng nung ne kipai ngam lo di ve. Bang cih ding maw tawh. Cih dan khawng om in ah. Hi vai bel daihna piangsak ding, piangsak lo ding cih bel en zong khanman thei khangin leitung a naingan zi tongtatte gen dan bang a bel baih lo ding cih mah gen hi. Tua hang a zong a gen khempeuh in kitel mai zong kitel khit in ah dialogue bawl photphot un a cih thapai tua hi. Tua hi in ah tua pen galkap mangpa ngaihsutna tungah zong mu ti mawk in cin maw. Tua mailam daih nading cih bel Pasian lung a daisak thei ding kei. Ka yang khat vei ciang amau zong amau upna in thaurah ngingcian hi ci mawk in. Ken Kawlte ke thaurah cih pen ko Khristian te upna Jesu maitang bek om hi. Leitung thaurah om thei lo hi ka cih ngiat hi. Om thei lo ding mai. A tawntung om thei. A yang ngaihsun thei leh Hamas le Israel khong kilem thei. Minam kibang lo, biakna kibang lo, an kilem thei. Hluttaw kah lai ka gen zel e. Tua constitution puah ding ka sai. Hluttaw ah NLD tam pen a nihna galkap tam. No minam kibang, biakna kibang, bang kiho lo no hiam? Eng sa cia ka nusiat hi. Tua dan mah, amau zong tua khat hong ngaihsun hun khat hong om sam ve maw. Kawlgam kitap ding phal lo lei sam ve tua munah. A gengen huang phal lo tua kei. Tua munah. Tua na gawm zo tam amau maw. Tua te pawl hin. Daihna pian nading bel Pasian zia loin piang thei kenteh. Jesu zia bek tawh piang inteh ci. Kei upna hi ken zong khanman in gen thei keng hi guai. Lungdam ei. Ei, lungdam ei le, lungdam ei.